Ɛ ɣän ŋäthɛ ji̱n gua̱ŋ rɛ̈t. Mi Kuoth ɛ nhɔk walɛ ɣöö ji̱n bi la kuäär Akobo mɛ. Kiɛ kä Lɔw. Kiɛ kä Nuääri bä. Jɔk ti mi lätikɛ kiɛ cikɛ lät. Liŋkɛ bi ram mi nhɔkɛ kɛn ram mi lo̱kɛ. Bɛ ku guic ɛ guic bɛ guic ɛ yɔc jɛn. Riet in nhiam wä ɣän nɛnɛ ji̱n. Ni maath kaŋ mɛ ya kuäär yɔ kaŋ nyɔm math. Kɛ kuäär bɛ pen wä. Kɛl nɔmɔ. Rɛwdɛ. Ni maath mi cual Bongo. Lakin min ɛ lelä. Cu Bongo nyɔm math kɛ kuäär bɛ pen wä. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ni maath i̱ ci yɛ. Cu ci nyɔm math bɛ lät ku bɛ pen wä. Ɛn a yɔk. Mi lätikɛ kiɛ cikɛ lät kɛn bä la̱t ji̱ tɔrɔ. Kä jɛn lar yɛ ɣöö nɛ bɛ te ram bikɛ nhɔk kɛ ram bikɛ lo̱k. Ba kɛ nhɔk ram ci kaŋ math. Ba kɛ nhɔk ram ci Bongo math. Ba kɛ nhɔk ram mi ci yi math. Kɛ jɔk ti. Ɛn jɛ nɔ. Cɛ puɔth thi̱n ciɛ ɣän bäkɛ nhɔk. Kɛ ɣöö ni mɛ ba raar ji̱ maar kɛnɛ gua̱a̱r ka̱n kaŋ mal kä ka̱n Bongo mal kä ka̱n tam mal. Mi kɛc kɛɛliw kän wä rɛy kɛ thokdä. Ɛ jɛ nɔ. Ɛ ɣän ji̱n mi go̱o̱r jɛ bia kuäär. Mäni täämɛ wä malkɛ ɛ ji̱ kuäär. Inda la kuäär ji̱ kuäär kam ji̱ kɛn wecdan mɛ ɛ cɛ thuɔ̱k. Cɛ rɔ kuäär wä la. Aleluya. Ay ɣän jɛ thuɔ̱k thi̱n nɔ. Ɛ yɔk kɔn ben wen bɛ kä ruacni kɔn lat kɔn kɛ. Ɛ wɛn mɛ. Ɛ kɛn a jɛ nɔni da̱a̱r rɛw kiɛ jɔk. Kɛn luk kɔn thi̱n dɔ. Ɛ kɛn jɔk ti mi nyam ɛ wanɛ nɛ ɛ duŋ Akobo West. Kɛ cɛ rɛm cɛ liŋ nɔ kɛ rɛy nɛ ti ruac. Ɛ rɛw ti ŋäni. Ay nɛŋ kɛ nɛŋ ɛn bi ram kɔ ma thi̱n. Ŋäni duŋ Akobo West. Inda ni cia liŋ. Yɛn ni la gat Akobo West. Dukul ŋäni kɔn gat Akobo diaal. Ɣän nɛ yɛn Walgak, Nyiro, Kaikui̱, Boŋ, kɛ tɔrɔ, kɛn dhor Akobo West. Kä yɛn gaat Akobo West i̱ yɛn wänä mɛ. Ɛ jɛn. Mi ni yɛn wänä. Kuɛ ka̱n kä Kaikui̱. Kaikui̱ dueekä. Yɛ wä jɛ ŋäni kɛ bärɔw. Piny luɔth cuŋä. Thilɛ duel, thilɛ luak. Mi wi̱i̱ wä kä Walgak the same thing inɔ. Mi wi̱i̱ wä Lo̱cni the same thing inɔ. Mi wi̱i̱ wä kä Yi̱i̱di̱i̱t. Wi̱i̱ wä kä Bo̱ŋ. Lɛn a ŋuani ni a Manjɔŋ la kɛ kɔn ɛ jɛn te ŋa̱t ɛ kä. Kä Manjɔŋ piny ey. Kä Kuny Kɛw. Jɛn te lueel tɔt bi muɔr lɔk raar jɛn bi ta̱thi̱n ɔ. Dhɔth dɔ̱ŋ a thilɛ. Ɛ ɣän ni yɛn gaat Akobo West ti te gua̱a̱mɛ. Kɛ yɛn ɛ wur mi cual i̱ Kaŋgol. Ɣän ni nɛ ji̱n Kaŋgol mi nhɔk jɛ. Mi ri kɛ ciöl duɔl i̱ Akobo West. Bikɛ wä thiec wä nɛ i̱ ɛ kɔn nɛ nɛ bi kɔn bikɛ tɔ̱ raar kiɛ bi kɔn tɔ̱ kä raar kä Akobo. Ba lar kɛ. Ɛn a wä cä puɔth thi̱n. Ɣän dee lar ji̱n Gatgol. Yɔw wä kɔn wä ben wänä mɛ. Kä yɛn ŋuɛ̈tni kɛ wä ko̱r ca lo̱k. Lakin kä ni̱n cakɛ rep kä cakɛ da̱a̱k. Kä Kuoth la näk ram i̱ ni̱n kɛ thuɔ̱k. Ɛn jɛ ɛnɔ. Mi kä ni̱n kɛ thuɔ̱k. Cäŋ guut rɛy ma̱a̱c mi thil pek thilɛ lia̱a̱. Ɛ ɣän i̱ yɛn. Ja̱a̱ŋ mi kän kɔn jiääkä cɛ bi te pek kɛ duundan. Jɛ diet bä lar kɔn bä nɔmɔ kɔn nɛy kɔn la ŋuɛ̈tni. Ɛ jɛ nɔ. Ɛ ɣän i̱ ruac ko̱o̱r. Ɛ mi la lat kɛ kɛ ko̱o̱r. Kä bɛ thuɔ̱k kɛ ko̱o̱r. Ruac mal ɔ mi la lat kɛ mal kä bɛ thuɔ̱k kɛ mal. Mi ko̱o̱r nyan. Mi na rɔ mal ɔ kä yi mal nyan mi na rɔ ko̱o̱r. Ciɛ mɛn nyiec kɛ jalap. Mëë yɛ nyan kɛ ko̱r cua lɛ ɣɔn ɣɔn kɛ mal cuɛ rɔ tɛɛ gua̱a̱th. Ɛn täämɛ ci ja̱a̱ŋ ɛ lar bä kumɛ ba go̱r kɔ. Lɛ̈ɛ̈n jɛl jɔl kɛ tëër. Wëë lɛ wä nyan kɛ tëër dɔ̱ŋ banɛ lɛ loc mal kɛ wä mal canɛ dee ɣɔn cɛ rɔ wä nyɔk thil. Ɛn täämɛ ŋɔaani na loc ko̱r. Ɛ ɣän wuni yɛn mi wee kään ci kɔn ɛ tɛɛr. Bi mäni cäŋ kɛl yɛ wä tɛɛr pek kɛ kɔn. Ruac mi cieŋ kɛn mɔ la ruac ja̱a̱ŋ nɛ. Ɣän wänä mɛ. Ku ram mi duun a lar la jɛn. Ɣän kɛ guiy in guɛy yɛn la ɣän kärɔadä. rɛy yiëënikä. Ɣän ci gua̱a̱r mi dap. Kä ca kɔn diaal a kɔn nɛy diaal dap banɛ kɔn täm yan cuuc lɔ̱ŋ kɛ duŋ, go̱rä muɔ̱ɔ̱n mëë da̱ŋ i̱ ca lap. Mɛ janɛ bɛ jieen täm yan lɔ bä cuuc nyɔk kä ja̱a̱ŋ nyɔk. Kɛn ji̱n ɛ go̱r wä ba naŋ ɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä kɔm ta̱a̱ni. Cuɔ̱c ji̱ cuuc kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Mi wä kɔn nyɔk jakä bɛ kɔn nyɔk ni rɛɛt piny bɛ gaat kɔn nyɔk jiäk gaat bɛ bɛy lɔ̱ŋ. Ciɛ ɣän ta̱a̱ gat mi cɔal i̱ Thäc Yieth Bol kɛ gat mi cɔal Cuŋ Kur Bol. Gaat kɛ tɔ̱ cä go̱r ɣöö nɛ cuɔ̱c i̱ tëëŋ ɛmɛ dee kɛl ɣöö nyɔk jiäk. Aŋäni gaat dee mäni kɔn diaal bä nɔ jɛn te kɔn thi̱n. Aŋäni nɛmɛ wa thuk kä kɔn bi gaat kɔn kun wä gɔw. Cu nhɔni tëk du ji̱ nhɔni ɣöö nɛ a wä tëk ni gatdu bi gatdu kun wä gɔaa. Kɛ ɣöö diee la ni yaŋ la wee gaat kä kɛ tëk i̱ duɔ̱ɔ̱r a jiäk ɣä. Ruac mɛ ŋän la dee thi̱n kä gua̱ni kɔn. Aŋäni täämɛ wuni nɛmɛ bɛ thuɔ̱k nikɛ ko̱r. Ɛ jɛn bi ɛ luäŋ kä ja̱a̱ŋ ciɛ bi mɛ luäŋ ɣöö nɛ lat kɔn lɔr ba. Kɛ mi ka̱n ko̱r bɛc duɔ̱ɔ̱r jiäk kɛn cäŋ lat kɔn kɛ mal kä kän kɛn bɛc ko̱r kɔn ji̱ ca bi liŋ kɛn. Biɛ liŋ ni ɣöö nɛ ca bɛc duɔ̱ɔ̱r jiäk kɛn kɛ ko̱r ɛ jɛn ba mal ba liŋ. Mi wä kɔn thek ko̱r ca duacdan bi liŋ kɛn. Mi kui̱c jɛ gɔaa ruac mɔ ŋäc jɛ gɔaa wä bɛ tuɔɔk kɛ kä ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö täämɛ la buni kɔn kä ŋa̱t kä nɛ Riek Machar ba lɔ nyuur. Ɛ ɣän ni ɣän bakɛ car wa̱a̱dɛ wänɛ cua kɔt kɛ cäŋ 17 cua nyuur kä October cua te ni̱n dhieec cua nyɔɔr rɛɛt piny kɛ pay kɛɛl ëëdan. Lakin duɔlɛ ya duɔlɛ kɛn ëëdan kä Jubɛ kɛn ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö kɛn tääk yɔal i̱ ja̱a̱ŋ kä thi̱n. Ca lar ɣöö nɛ Riek Machar mɛ ɣöö ti la but kɔn thi̱n ba luny. Ruac ya lar kɛn ya bä mɛ luny cäŋ bä ni kɛ wa̱a̱ kɔn jɔl ni Jɔn Mac. Ba riɛk kɔn luny. Ca duundiɛn duɔl kɛn na warɛgadiɛn mɔ ya pa̱ny kɛn. Mi kui̱c kɔn kɔn nuäär ŋa̱cni jɛ. Mi kui̱c kɔn thil ko̱r ca Riek Machar luny. Kä kɔn thil ko̱r ba luny kɛn. Kɛn cäŋ bä ni kɛ wa̱a̱ ni yuat kɔn mac ca yɛ luny. Ba luny ni ko̱r. Ɛn jɛ nɔ. Mi kɛl kɔn ko̱r wuni na yɛ bi gɔaa. Ko̱r jɛn bi duɔl luŋɔ. Kä jɛn bi duɔl ya gɔaa. I̱ yɔɔ ji̱n kɛ thok ruacdan ci lat. Bä gui̱i̱nɛ ram ku guiy guɛy ni thi̱n. Ji̱n ji̱ diëëd ram mi gɔaa mi te mut kä liɛŋ ɛ lat ku gɔwkɛ. Lakin kɛl mɛ ci ba̱a̱c mäth. Ba̱a̱c ci ba̱a̱c jɛ mɛn. Gatwec Kuany. Ni kä kum Gatwec, ni kä kum Gatwec Rɛk. Jɛn ɛ la̱th thi̱n. Kum Cuɔl Tiööt jɛn ɛ la̱th thi̱n. Kumɛ wurɛ mɛ cɔal i̱ Ko̱w Nyaŋ te läth thi̱n. Kumɛ wurɛ nɛmɛ cɔal i̱ Gat Nyalɛw te läth thi̱n. Kumɛ wi̱i̱ Yual Lul bä te bä läth thi̱n kɛ nuth. Ɛn jɛ nɔ te läth thi̱n kɛ nuth ci yop bi jiɛn jɛ. Ɛ ɣän mɛ jɛ yɛ ka̱n ɛ woc. Mi wee ci wurɛ mɛ wä. Ɛ cɔal i̱ Gatwec Kuany ɔ jɛ yɛ kɛ jiɛndɛ. Ciɛ mi dee bɛ mat ni kɛ ɣöö nɛ ciɛ nyäk ni nɛ i̱ mi dee kɛ la ŋu. Nɔmɔ na̱n kɛ lɔ. Ɛ guɛc dee nɔ mëë jiɛc yɛ thiaar ram yɛ jiö jiɛc ni kɛ yɛ lät kä kum ni diaal. Ɛ gua̱a̱th mɔ ɣän i̱ ɛ gua̱a̱th ɛ kui̱ ruac yi lat. Ruac ci lat jɛn ya luɔc ji̱ nɛy diaal. Ɣän i̱ biɛ ku guiy kärɛw. Biɛ ku guiy yiëë gɔaa kui̱du kä kɔn nɛn yak li̱eŋdu li̱eŋ bakɔ guiy yiëë kui̱du kä nɛy li̱ŋ gɔaa. Yɔk kä jia̱a̱dan wen ɛ kɔn dieyni. Täämɛ nɛy diaal ti gaar yɛn jɔak köpä kɛn diaal kɔmandɔri. Kuɛ tuŋni kä Tuac Lul. Ɛ bi ben nɛ kä kuɛ ka̱n kä Tuac kɛ yɔ ben nɛ kɛ li̱w kɔmandɔr. Kä köpɛ ɛŋu dee jiääk thi̱n ɔ? Ɛ wen ɛmɛ. Ɛ kɔn lar mi tɔt. Kɔn can mi nhɔn i̱ ɣöö thur kɔn rɔ kɔn kä pek boŋ ni bi rɔɔdu a jäk i̱ yieŋ ɣän diwɛ. Yieŋ ɣän ɣa mit. Yieŋ ɣän ɣa git. Ruac ɣɔc jɛ bi gɔaa wuni. Ɛ ɣän duɔ̱ɔ̱r a lät ram mi ɛ ta̱a̱m dɛ kɛ jɛ nɔmɔ. Mi bi kɔn guɔ̱r ci thil lat da̱th. Thil mi kɔn duɔ̱th thi̱n kɔn dee.